Sai paulihu riamu asalomoni rohamu jupang ho diruasmi akana seret marohang nang magigimi dadosang ho ditiru sasude ho ditiru sasude. Jaladami ni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramodi ati-ati doh pikiran muda di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Di pasu-pasu Tuhan tamah musa dari ona manginang di dia peho maringanan marhuria margareja tang yang nawi totong Tuhatta na mangaramoti daging nang todibuna. Selamat beribadah bagi bapak saudara-saudara yang bisa beribadah. Kita sudah memasuki minggu ke-22 Dung Trinitatis. 2 minggu lagi kita akan memasuki minggu ke-24 dan sebentar lagi akhir tahun gerejawi. Dan yang tidak bisa beribadah, tang yang nami totong Tuhatta na mangaramoti daging nang todimuna, molotung piadong akabaru kilos sitonon arsat ni rohar ragam niya kaulaun, Tuhatta na marmahani daging nang todimuna. Di minggu sadariota tangi homma barita nauli mamakulingi hita, Poda tolu ayat sia dohot 10. Pasangap majahoba marhite sian hamoromu, dohot marhite sian patu monaan ni sadok pangomamu. Jadi marsipijot maaka sopom jala sirnip tuak anggur, akka pangilanganmu. Demikian firman Tuhan, Bapak Saudara-saudara, hanya 2 ayat, ya. Dan mungkin di tahun ini, ya ini merupakan teks Jamita yang paling singkat, hanya 2 ayat. Demikian juga epistel Rom 12 ayat 1 dan ayat 2. Akadongan nahina holongan di bagansan Yesus Kristus ahana naing sihanguluhonota marhite barita nauli di minggu sadariot. Menurut Poda hanya 2. Apa itu Bapak Saudara-saudara? Pasangap majahoba marhite sian hamoramu dohot sian marhite patumonaan ni sadok pangomoanmu. 2. Hamoraun dohot patumonaan ni sadok pangomoanmu. Bapak ibu saudara-saudara, molo makatai taringo tu hamoraun, mungkin kebanyakan kita berpikir ini adalah kaya, ya, materi dan lain sebagainya. Namun saya mau mengajak kita untuk memahami arti hamoraun itu dari perspektif yang lain. Ada yang manginang ade, dakolan materi, tetapi juga kekayaan dari segala kehidupan yang ada padamu. Amanginang, jopok dohonon, molo tung dipasu-pasu debata parulomu, dipasu-pasu debata 3-3 usaham haumam, dipasu-pasu debata akayana komu, akapinoparmu. Unang lupa ho, laho pasangapon debata marhiti sien saluhut nai. Maka tadi saya katakan mari melihat istilah hamoraun kekayaan itu dari perspektif yang lain. Tidak terbatas hanya kepada materi. Hagabiope rajuma duisong sada hamoraun. Gabe hoa manginang maranak marboru. Gabe do hoa mang maranak manang marboru. Jala dipasu-pasu debata kapinoparmo. Ingot totong pasangapod debata marhiti saluhut nai. Asa unang makulit tita laho mangalehon tu debata, ya, unang makulit tita amanginang pasangap Jehovah merhiti hamoramu. Kita tidak bicara soal nominal, ya, kita tidak bicara soal nominal. Molo makatahi tataringo tu godangna, ya, tidak ada kriteria tertentu yang menyatakan tentang nilai.
Tetapi jika memang Tuhan memberkati segala usahamu, ingatlah untuk memuji-muji, memuliakan nama Tuhan melalui semuanya itu. Unang holit silehon-lehon ni Tuhan na tuhoy. Alay bain may laho pasangap po ni bana. Unang tuna asing godangan di baheko, tu akan somarguna, tu akan somarlaba. Ate manginang da, dang nasorikot akan na diportibion. Taddan ni pasu-pasu ni debatadoy. Dang nasorikot manuhor situ horon. Alay unang gabi war tu akan somarguna. Janganlah kekayaan yang kita miliki, kita gunakan kepada hal-hal yang tidak berguna sama sekali. Apalagi berguna bagi pertumbuhan iman kita. Napaduahon, marhite siyan patumonaan ni sadok pangulom. Takas dope huingot tami. Molo di hutanami di dok maun mangamoti. Sahe panen, dibuat maemei, hasil ni paneni, dibuat mai sauntik, dijomur ma, digiling ma, dipeari ma muse, dungi diloppa ma, disekek ma manuk kek nenei. Ini tradisi yang sangat kami nanti-nantikan ketika panen sudah tiba. Ya, tradisi natung huhasi holi hamidon, ala somal di patupa di tonga-tonga ni keluarga nami. Dalan laho madok mau lihat itu deh pata. Adi pasu-pasu mahau mai. Piga kaleng emenin na. Huni masude taddanong tiba saat panen. Manggotil mamolo dihami didok manggotil dinasing mungkin didok manabi. Jala mangam masa keluarga. Martangiang makamulatihon saluhut nai. Dungi dipasahak mahamulatihut tu deh pata. Marhide huria dohot akalan nasing. Bapak Ibu saudara-saudara, firman hari ini berisi sebuah pernyataan yang berisi janji. Dungi sirnip tua ma. Inna dia manginang. Tarhirapatit na palimahoni. Iko pasang apa mudo na toras mo sa martua hoja leliling mangulu. Molo diturpuk sadariod didokon. Jadi marsipidjo maka sopom jala sirnip tua anggur akka pangilanganmu. Amanginang. Mari kita tetap hidupi tradisi yang kita miliki sebagai orang Batak. Tradisi mangamoti, mari tetap kita lakukan Bapak saudara-saudara. Sebagai jalan untuk mengucap terima kasih kepada Tuhan. Pasahak ma, moladong pangomuamu, baheni pasangap po debata. Marhiti hapor siyaw, niot jarni hapor siyaw. Unang parjolo, niot jarni asa dapat hita, akalaba dohot lan nasing. Alay di blok hata itu hata. Pasangap Jehovah. Semuanya gitu kita lakukan. Bukan supaya kita diberkati. Tetapi kita memuliakan Tuhan. Dengan kita memuliakan Tuhan. Tuhan berjanji. Dia akan memberkati kehidupan kita. Ada yang menginang dah. Pasisi. Ya. Hudu hami pasisi. Sian pangomuami. Madok muliati hotu debata. Sehali sabulan amang, sehali sabulan inang pasah hamulatio mo marhiti huria. Urupiak kana pugos na dangoli di panti asuhan, di panti jompo, dan lain sebagainya. Dan yang ketiga, pasangap Jehovah marhiti hamoramu do pamatangmu. Epistel sadarion, paingotok kita, bukan hanya secara materi, tadi perspektif yang lain itu. Tetapi a whole life, seluruh kehidupanmu. Dengan tubuhmu, engkau melakukan sesuatu hal yang memuji-muji Tuhan. Si malolongta, tonggor majahata di debata. Si pareota, manangihon nakahata nauli hata nadenggan hata poda. Si majojata, merlojong mangihuto nakaulaw nadenggan. Si majalota, burju mangalehon asyasi, dohot akka pangurupion, dohot lanna asing. Amanginang, semuanya itu harus kita lakukan dengan iman, percaya kita kepada Allah Bapa di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Sebab demikianlah halnya Kristus yang kita imani. Dia tetap senantiasa memuji-muji Allah Bapa di sorga. Bahkan dia harus menyerahkan tubuhnya, nyawanya, demi korban penebusan
bagi kita terhadap Allah Bapa di sorga, sehingga kita bisa bersua kembali dengan kemuliaan Tuhan itu. Amanginang hanguluhon hataon asa bui taida huason di bata mamasu-masu sadok parngulutan. Di pasu-pasu tu hatta mahamu amanginang tarapular sa ni roha malum makasahit di parrohai hamu na marlas ni roha. Amanami na namin ang matuan ng sudagugo tuhatta na marorok daging ng todimuna. Tedeho mabukwe di nomor 255 ayat sada. Holan sada donarikot Jesus leho ni diang manang aha penadapot dang tukpaso nakonaw nang arta nang sangap sudeha moraon dang tau mangale hondiau ha sonangan alai molo dapot nasasadai totong las roha kuhinor honi Diparbadiai dibatasi pardami mahamu gebisundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna ia sohan surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.